Ok, nyob zoo ib tsoom kwv tij txiv tub Hmoob Xyooj Pov na. Hnub no yog lub 12 hlis vas thib 1 lawm, 2024. Lub xyoo laus yuav tas lawm thiab na, xyoo tshiab twb yuav tawm tuaj. Zoo siab tsoom kwv tij txiv tub Hmoob Xyooj Pov thiab tsoom Hmoob tsoom mloog cov no sawv daws. Tau ntev lawm kuv tsis tau los mus muab kev update rau nej na. Ces tiag tiag ces twb yog hnub 27 txiv Nom Pov los mus rau txiv Nom Pov qhov heev tab sis kuv tsis muaj caij kiag li thiab. Kuv thiab ho tsis muaj lub sij hawm los mus tham rau nej sawv daws. Es kuv yuav los update me ntsis txog txiv Nom Pov qhov case. Muaj good news thiab ho muaj, ua li hais, bad news thiab no na. Ces nej tuaj lawm ces ua siab ntev mloog. Kuv pom nej kuj tuaj coob kawg hmo no thiab. Txhua txhua zaus nej tuaj ces mloog txiv Nom Pov cov lus tas ces nej kuj nyob ib txhia ho mus. Ces muab tham li no rau peb tsoom kwv tij txiv tub Hmoob sawv daws. Hais txog ntawm txiv Nom Pov qhov case no no ces nej coob tus hu rau kuv sab nraud, xav paub txog hais tias txiv Nom Pov nyob li cas noj li cas, puas nyob zoo thiab. Ces qhia rau nej tias txiv Nom Pov nyob zoo ne. Tam sim no txiv Nom Pov yuav tsis nyob rau lub hoob uas tham tau xov tooj es pom ntsej muag lawm. Txiv Nom Pov, muab txiv Nom Pov hloov mus rau ib lub hoob uas tsis muaj lub xov tooj tham tau pom ntsej muag ces tham tau xov tooj hnov lub suab lawm xwb ces qhov ntawd hu ib nyuag nyuaj zog na. Ces thiab txiv Nom Pov hu kuv los tsis tshua ncaj kuv lub sij hawm thiab. Ces tiag tiag ces hnub hmo txiv Nom Pov twb los tham tiam sis txiv Nom Pov hu los ces wb tham ob peb nyuag lo xwb ces nrov tsis tshua zoo lawm ces txiv Nom Pov thiaj tsis tau los tham na. Qhia no rau nej sawv daws. Hais txog ntawm hnub vas thib 27 txiv Nom Pov qhov case na, kuv muab tham li no rau peb sawv daws. Qhov bad news kuv muab tham no rau nej hais tias lawv kuj muab txiv Nom Pov ncua ntev kawg li thiab tiam sis ho muaj qhov zoo thiab no na. Raws li teb chaws Amelikas no luag txoj kev txoj cai, qhov lawv ntes txiv Nom Pov ntawd coj mus, Amelikas tias coj mus ceev cia ne yom, ces lawv tseem muaj caij muaj nyoog los mus present lawv qhov case rau tus judge. Yog lawv ua ntev tshaj ntawd ces lawv yuav tau tso tus neeg ntawd na. Ces lawv muab txiv Nom Pov coj mus ncua tau peb lub hlis no lawm, lossis plaub lub hlis na, thaum lub 8 hli los txog tam sim no ces muab tias peb lub hlis, yuav luag mus rau plaub lub hlis. Ces hnub vas thib 27, nej ib txhia nej kuj pom, nej ib txhia nej kuj tsis tau pom. Nkias tswb quav ciab tsoob nyab lawv kuj tau muab coj los mus tso tham tib co ruam ntsuav tom lawv lub xov tooj cua thiab nyob rau hauv lawv lub YouTube. Tiam sis kuv muab tham li no rau nej thiab peb sawv daws. Ntawm txiv Nom Pov qhov case no, ces raws li cov transcript na, transcript no ces cov lus thaum lawv mus sib tham ntawd, luag muab sau cia txhua txhua lo nyob rau hauv, hais li cas muaj li cas muab sau cia tag nrho. Nej xav paub nws tej no yog public record na. Yog qhia rau nej hais tias qhov good news na, qhov bad news kuv twb hais tas rau nej lawm ces qhov good news yog qhov tias hnub vas thib 27 lawv teem txiv Nom Pov los mus hearing ces nws muaj qhov hais tias lawv qhib qhov kev sib tham ntawd, ces muaj tus neeg txhais lus ntawd nrog rau txiv Nom Pov thiab no. Es kuv muab tham cov lus tseem tseem ceeb xwb. Yog qhov tseem ceeb ces lawv muaj qhov civil proceeding lossis qhov civil suit na rau txiv Nom Pov. Yog qhov no yog qhov cov tib neeg, the people na, cov tib neeg uas lawv li Muas Tub Sab los li tus tswv av pem los li cov neeg uas lawv foob txiv Nom ces cov no lawv hu tias the people na, cov tib neeg uas tau muaj kev iab liam txiv Nom Pov. Ces thaum lawv los tham cov lus no ces nyob rau page 6 na, lawv los nug cov neeg hais tias nej puas muaj pov thawj tim khawv na. Ces qhov tseem ceeb tiag, cov neeg no lawv kuj tau los mus ib liam txiv Nom Pov. Tej zaum lawv kuj hais tias txiv Nom Pov xiam hlwb, es txiv Nom Pov thiaj li hlawv no. Tiam sis tus doctor nws kuj los mus, tus doctor no npe hu Doctor Becca Morgan. Tus no nws kuj los kuaj txiv Nom Pov ces nws kuj tsis muaj pov thawj tim khawv txaus qhia hais tias txiv Nom Pov xiam hlwb no. Ces cov neeg ntawd lawv tias yeej yuav tsum yog txiv Nom Pov xiam hlwb xwb ntag, txiv Nom Pov thiaj hlawv. Ces cov tib neeg no lawv iab liam txiv Nom Pov mus rau seem no. Ces yog li no lawv thiaj muaj qhov civil suit lossis qhov civil proceeding nrog cov tib neeg ntawd lawv los foob txiv Nom Pov na. Ces tus thaj maum no nws los kuaj ces nws thiaj hais tias nws tsis muaj pov thawj tim khawv txaus qhia hais tias txiv Nom Pov xiam hlwb. Ces nyob rau hauv daim transcript, ces tus court nws hais li no hais tias, any further defense evidence, ces txiv Nom Pov tus lawyer, tus public lawyer yog Tripp Bell na, ho tus defense attorney yog, tus prosecutor yog uas nyiam no, Boyanga, tus no yog tus prosecutor defense attorney. Ces muab hais raws li tus court ces court tias any evidence, ces lawv tias no evidence on behalf of the people. Ces cov tib neeg lawv foob txiv Nom Pov ntawd lawv tsis muaj pov thawj tim khawv. Tus neeg lossis tus lawyer ntawd nws kuj hais tias tsis muaj pov thawj tim khawv thiab no na. Ces yog li no, raws li qhov trial no ces lawv hais tias vim nej tsis muaj pov thawj tim khawv hais tias txiv Nom Pov xiam hlwb, thiab tus thaj maum yeej kuaj hais tias txiv Nom Pov is competent, nws yeej muaj peev xwm stand trial, nws muaj peev xwm paub meej thiab nws yeej tsis meej, nws yeej tsis yog tias tus neeg tsis meej pem. Nws yog tus neeg uas yeej meej pem thiab nws yeej yog txawm muab nws coj mus tso trial los nws yeej mus tau no na. Ces yog li no, qhia rau nej hais tias nyob rau nqi 18, 17 thiab 18 ntawd court hais tias, the court finds the defendant is competent to stand trial. The civil proceedings are terminated. Txhais tau hais tias cov neeg tau iab liam txiv Nom Pov ntawd, the people, lawv ua niam no tsis muaj pov thawj tim khawv txaus ces qhov civil suit lossis qhov civil proceeding ntawd lawv muab kaw lawm na. Terminate tias lawv muab tua lawm, muab khib maim liab liab lawm na. Ces tsis muaj qhov ntawd lawm. Ces dhau mus qhov good news na, tsoom kwv tij sawv daws. Lub 12 hlis vas thib 9 no, lawv yuav tau muab qhov preliminary hearing rau txiv Nom Pov na. Qhov no yog ib qho good news, vim hais tias lawv tau muab txiv Nom Pov coj mus nco ntev lawm. Yeej zoo qhov lawv los teem qhov preliminary hearing no thiab os. Yog lawv tso ntev tshaj no ces tus judge yuav tau dismiss qhov case no na. Tiam sis lawv los teem qhov preliminary hearing no lawm no ces nyob rau lub vas thib 12, lub 12 hlis vas thib 9 no, yim hnub tom ntej no na. Ces qhov no yog qhov uas kuv hais tias ib qho good news rau qhov hais tias tam sim no na, nws yog qhov hais tias lawv cov prosecutor no, lawv cov accused no, lawv yuav tau los mus present lawv cov uas evidence. Lawv hais tias 14 qhov chaw no mas yog txiv Nom Pov yog tus hlawv, lawv yuav tau los mus prove hais tias txiv Nom Pov yog muaj dab tsi nyob rau ntawd tiag, puas muaj leej twg ntes tau pom tau txiv Nom Pov hlawv na. Ces lawv yuav tau los present ntawd, tam sim no mas txiv Nom Pov los nyob mloog xwb lauj tsoom kwv tij txiv tub Hmoob sawv daws. Ces qhov no yog qhov zoo na. Tom qab tus judge mloog lawv cov lus argument tas, lawv present lawv cov case tas, yog lawv tsis muaj pov thawj tim khawv txaus, ces tus judge yuav dismiss. Ces lub 12 hli vas thib 9 no ces peb yuav paub thiab peb yuav hnov hais tias tus tseeb yog leej twg, tus dag yog leej twg no na. Tus uas hlawv ho yog leej twg thiab tus tsis tau hlawv ho yog leej twg. Yog qhia rau nej paub hais tias muaj neeg phem zoo li Mus Tub Sab lawv lauj, lawv ntxub ntxaug txiv Nom Pov. Ces lawv xuas ua kaj lub sij hawm no, lawv yog the people, lawv tau los accuse txiv Nom Pov. Ces qhov civil case no lawv muab tus judge muab terminate, tus judge muab tua lawm na, vim lawv tsis muaj pov thawj tim khawv txaus. Ces los txog ntawm qhov preliminary hearing no no ces lub 12 hli vas thib 9, txiv Nom Pov mas tsuas tuaj mloog xwb os. Txiv Nom Pov tsis cam pes yuav los mus present nws any evidence hais tias tsis yog nws hlawv. Nws tsis tas yuav los hais tias los nrog lawv cam li, raws li luag kev hais pab hais ntug. Tam sim no cov prosecutor lossis cov accuser, lawv yuav tau los mus present lawv qhov evidence. Yog lawv iab liam tias txiv Nom Pov hlawv 14 qhov chaw diam, lawv yuav tsum nqa kom tau pov thawj tim khawv coj los tso ntawd kom txiv Nom Pov pom ntag na, kom tus judge pom ntag na. Yog lawv present lawv qhov case txaus, es yog tus judge nrhiav tau lossis found a probable cause no na, ces mam li mus rau qhov trial. Ho yog hais tias lawv tsis muaj enough evidence, es ib liam xwb no ces lawv yuav tau muab txiv Nom Pov tso. Ces kuv ntseeg tau lawm hais tias lawv muab txiv Nom Pov ncua ntev npaum li no, yog lawv nrhiav seb puas muaj pov thawj tim khawv txaus, lawv nrhiav seb puas muaj ua li cas evidence txaus. Yog tsis li ntawd ces lawv twb tias twb tau rau txim rau txiv Nom Pov 30 hnub nram ntej lawm na. Ces qhia rau nej hais tias Mos Tub Sab los mas xav kom txiv Nom Pov raug txim kawg kiag, xav kom txiv Nom Pov mus tsis los lawm tiag. Tiam sis tsoom Hmoob Xyooj Pov, tsoom neeg zoo, tsoom neeg ntse, zaum no cov uas ntxub ntxub txiv Nom Pov yuav tig rov qab los hlub txiv Nom Pov na. Cov uas tsis nyiam txiv Nom Pov mas yuav huab cheej tuag. Vim li cas? Vim neeg phem na, vim neeg tsis zoo na. Mloog Mos Tub Sab lawv cov lus dag, mloog Nkias Tswb Quav Ciab Tsoob Nyab lawv cov lus dag, cov lus ruam, lam tau lam hais, lam tau lam nrhiav lus tsis muaj tseeb los coj los tham, tsis paub tseeb los coj los hais. Ces lub 12 hlis vas thib 9 no na, Nkias Tswb Quav Ciab Tsoob Nyab, mloog, Mos Tooj Phiab Tub Sab, tig pob ntseg los mloog na. Thaum nej cov pov thawj tim khawv, nej hais tias lawv mas niam pom kiag txiv Nom Pov hlawv ntag, lawv mas thaij tau duab li lawm ntag. Muab cov duab coj los tso na, muab cov video coj los tso na. Yog nej tso tsis tau, es tus ntawd tsis yog txiv Nom Pov ces nej yuav txaj muag lawm, nej lub ntsej muag dev tawm lawm, Nkias Tswb Quav Ciab Tsoob Nyab, Mos Tooj Phiab Tub Sab. Ho peb cov neeg zoo neeg ntse, cov neeg cov Hmoob Xyooj Pov mas, qhia rau nej na, peb tsis muaj ntsej muag dev os, peb muaj ntsej muag neeg xwb. Ces tham ib lo lus rau nej sawv daws hais tias txiv Nom Pov qhov preliminary hearing yog nyob thaum lub 12 hli vas thib 9. Ze ze qhov txiv Nom Pov yuav tawm los lawm na tsoom kwv tij txiv tub Hmoob Xyooj Pov. Es nej kuv peb yeej tos ntev kawg lawm. Ib qho tsis zoo rau ntawm qhov preliminary hearing no no mas nws yog li no thiab. Lawv txawm muab txiv Nom Pov coj mus ceev cia li no lawm los qhov preliminary hearing no nws kuj yog ib qho zoo ib qho phem thiab na. Qhov zoo yog qhov hais tias txiv Nom Pov yog tus defendant, nws tsis cam pees yuav los mus present evidence lossis tsis cam pees yuav los mus muab pov thawj tim khawv qhia hais tias nws tsis yog tus hlawv. Qhov tsis zoo yog qhov hais tias lawv cov ua tau iab liam txiv Nom Pov no na, qhov preliminary hearing no nws los tiv thaiv cov neeg no thiab os. Tiv thaiv qhov hais tias txawm lawv nrhiav tsis tau qhov tseeb, lawv tsis muaj pov thawj tim khawv los txiv Nom Pov yuav los mus foob tsis tau cov neeg no thiab no na. Ces qhov preliminary hearing no yog ib qho zoo thiab yog ib qho phem thiab no na. Ces qhov zoo yog qhov hais tias txiv Nom Pov yog tus defendant, nws tsis cam pees yuav los mus present nws qhov evidence, nws tej pov thawj tim khawv. Tiam sis qhov tsis zoo ces yog qhov hais tias zoo li Muas Tub Sab lawv los, cov neeg uas tau los iab liam txiv Nom Pov, ces qhov preliminary hearing no nws tau los mus tiv thaiv cov neeg no thiab os. Ces nyob rau lub teb chaws no, yam luag tub qaug yus lawm ces lawv tseem muaj ib qho cai li no coj los tiv thaiv tus neeg ntawd thiab no na. Ces qhov no ib qho hais tias luag muaj txoj cai los li no, zoo li no thiab. Ces vim luag muaj txoj cai ntawd lawm no ces yog hais tias txiv Nom Pov tawm los los txiv Nom Pov tsis muaj cai yuav mus foob cov neeg tau iab liam txiv Nom Pov no. Ces qhov no yog ib qho uas tsis zoo rau tus neeg uas raug iab liam. Es kuv tham li no rau nej sawv daws, kuv paub hais tias nej yeej txhawj xeeb txog txiv Nom Pov, nej cov uas nco txiv Nom Pov, xav hnov txiv Nom Pov tus txawj tus ntse tej ncauj tej lus. Nej ntau tus kuj xav zoo li Muas Tub Sab lawv lauj, Tswj Quv Ceb Tsoob Nyab lawv lauj, xav kom txiv Nom Pov mus tsis los lawm. Tiam sis tus neeg ntse neeg zoo li txiv Nom Pov thiab txiv Nom Pov cov txiv tub ces tham lus ces yuav khib cov ruam lawm, tham lus ces yuav mob cov phem na. Nej coob leej coob tus, nej hu rau kuv nej tuaj mloog los ua tsaug nej tuaj mloog thiab ua tsaug nej hu tuaj txhawj xeeb txog txiv Nom Pov. Es kuv pom nej yuav coob hauv no na, nej muaj dab tsi, nej muaj lus nug los nej ntaus hnub qub 5 na, kuv pom nej, nej tsa tes kuv qhib nej, nej muaj lus tham los ua li txiv Nom Pov tsis nyob lawm ces hnub twg txiv Nom Pov rov qab los kev tham lus yuav txiv Nom Pov tso peb mam tau, nej mam tau tham, txiv Nom Pov tsis tso los sawv daws yuav nyob mloog thiab xwb na. Es yog nej muaj lus nug los nej ntaus hnub qub 5, kuv pom nej kuv tsa tes kuv qhib nej na. Es kuv los muab tshaj tawm me me li no los mus qhia me me li no rau nej sawv daws tias nyob rau hnub 11 hli vas thib 27 ntawd, nws muaj ob yam tseem ceeb nyob rau hauv na. Lwm yam ces yog lawv kev los mus sib tham lus xwb, tab sis qhov tseem ceeb, ob yam tseem ceeb nyob rau hauv yog qhov ib na, yog qhov civil suit lossis qhov civil case. Cov neeg the people lawv tau los mus iab liam txiv Nom Pov thiab lawv tau los mus muab ib co lus hais tias txiv Nom Pov yog tus xiam hlwb, es txiv Nom Pov ho thiaj mus hlawv lawv tej roob tej hav tej property li Muas Tub Sab lawv yog ib tug nyob rau hauv. Ces thaum tus judge los mus present, los mus nug lawv tias kom lawv present lawv cov evidence, lawv tej pov thawj tim khawv ces lawv tsis muaj na. Ces nyob rau hauv ntawm transcript, nyob rau page 6 ntawd, nws kuj los tham txog qhov lawv tus judge los lawv tsis muaj pov thawj tim khawv txaus, lawv tus lawyer tsis muaj pov thawj tim khawv txaus. Ces the judge lawv lub tub court lawv hais tias, the court finds the defendant is competent to stand trial. The civil proceedings are terminated. Ces qhov ib qhov ntawd na, ces tso siab hais tias cov neeg tau iab liam txiv no pov ntawd, qhov case no lawv muab dismiss los muab tua lawm. Ces nyob rau the next one lawv hais tias criminal proceedings are reinstated. Lawv rov qab los mus hais txog qhov hais tias qhov criminal case no ces yog qhov uas tias txiv Nom Pov yog tus hlawv, txiv Nom Pov yog tus criminal no mas tus txhaum no na. Tiam sis lawv ho muaj qhov preliminary hearing, qhov no yog qhov theem thib ob lossis thawj thawj theem tiag tiag na. Tiag tiag mas nws yog thawj thawj theem thaum uas txiv Nom Pov ntes kiag txiv Nom Pov, mas lawv reject, lawv deny txiv Nom Pov qhov preliminary hearing. Tiam sis txoj cai mas nws yuav tshwm muaj caij muaj nyoog rau lawv. Lawv tsis muaj peev xwm, lawv tsis muaj cuab kav yuav tsum muab txiv Nom Pov ncua mus lawm tsheej hli los tsheej xyoo es tsis muab qhov preliminary hearing rau txiv Nom Pov na. Ces li puag ta kuv tham ntawd, yeej zoo qhov lawv los mus muab qhov preliminary hearing no coj los teem rau lub 12 hlis vas thib 9, kom rau cov prosecutor lawv los mus present lawv cov evidence txog ntawm qhov lawv tau iab liam txiv Nom Pov hlawv 14 qhov chaw nyob pem roob pem. Ces zaum no qhia rau nej thiab kuv peb hais tias nyob rau lub teb chaws no, sab lawv iab liam hais tias txiv Nom Pov yog tus hlawv. Dag theem qab hais tias tseem iab liam hais tias kuv tus Txooj Vaj mas hlawv kuv lub tsev qaib thiab no na. Ces tej lus no yog ncaj rau lub sij hawm pem roob pem kub hnyiab, ces luag yuav tau los mus soj ntsuam hais tias muaj neeg tau complaint, tau los mus qhia hais tias los mus iab liam hais tias txiv Nom Pov yog tus hlawv, ces luag thiaj yuav tau los mus soj ntsuam kev ncaj ncees. Yog qhia rau nej hais tias lub vas thib 9 lub 12 hlis no, nws muaj ob txoj kev na. Lawv yuav muab tso tawm, yuav hais li cas los hnub ntawd peb paub os. Tiam sis ze ze qhov txiv Nom Pov yuav tawm vim hais tias peb txawm nyob deb los peb tsis ruam na. Tsis muaj ib tug neeg yuav lam mus hlawv 14 qhov chaw es yuav tso tej me hneev tes hneev taw rau qhov chaw ntawd. Kom nej nco qab ntsoov hais tias qhov chaw pem txiv Nom Pov ib txwm nyob pem. Es luag yuav hais tias txiv Nom Pov yog tus hlawv, nws qhov chaw pem nws ib txwm nyob, nws muaj tus qab hau dab tsi hlawv no na. Ces lawv yuav tau los mus present lawv qhov probable cause rau tus judge. Tus judge yuav tau los mus soj ntsuam hais tias there is a probable cause. Yog tsis muaj pov thawj tim khawv txaus, txiv Nom Pov lawv yuav tau tso txiv Nom Pov. Yog qhia rau nej hais tias ze qhov txiv Nom Pov yuav tawm, nej cov aub ruam yeej meem nrhiav chaw nkaum na. Nej cov uas nyob saum YouTube na, yeej meem tig pob ntseg los mloog txiv Nom Pov yuav ntuas nej os, lossis txiv Nom Pov los tham nej os. Ho peb cov uas, nej thiab kuv peb cov nyiam txiv Nom Pov, peb mam tig pob ntseg los mloog los kawm na. Ces muab lub ntsiab lus no qhia rau nej hmo no hais tias muaj qhov zoo thiab muaj qhov phem. Qhov zoo yog qhov hais tias ze ze qhov txiv Nom Pov yuav rov qab los. Qhov phem yog qhov hais tias muaj cov neeg phem zoo li Muas Tooj Phiab Tub Sab lauj, lwm leej lwm tus neeg uas ntxub txiv Nom Pov lauj, tau iab liam txiv Nom Pov li no los tseem muaj ib txoj cai los mus tiv thaiv cov neeg no thiab no na. Ces qhov ntawd yog qhov preliminary hearing, ntawd yog qhov uas tus judge muab qhov ntawd coj los mus tso li ntawd kom tiv thaiv tus neeg tau iab liam. Qhov uas luag nrhiav tsis tau pov thawj tim khawv txaus. Ces nyob teb chaws Amelikas no luag txoj cai yeej ntom kawg nkaus li, tiam sis ua li hais tseem muaj loophole thiab na. Tseem muaj tej kis uas koj tseem nkag tau, tej kis uas koj tseem mus tau thiab no. Ces tej yam li no nws kuj tsis muaj kev ncaj ncees, tiam sis luag muaj txoj cai nyob rau ntawd lawm. Luag lub teb chaws lawm, luag tswj, luag rhawv txoj cai ces sawv daws yuav tau coj, sawv daws yuav tau yuav li txoj cai. Es tham li no rau peb sawv daws na, es qhia rau nej hais tias hnub vas thib 27 ces muaj ob lub tseem ntsiab nyob rau hauv xwb. Es nej cov tuaj lig qhia rau nej na hais tias lub vas thib 27 no txiv Nom Pov los ces nws muaj ob nqi tseem ceeb nyob rau hauv xwb. Nqi ib yog ntawm qhov civil suit, cov tib neeg lossis the people li Muas Tub Sab lauj, cov neeg nyob pem roob lauj, lawv cov tswv av pem lauj, lawv tau muaj ib co lus fooj txiv Nom Pov. Ces hnub ntawd lawv tsis muaj pov thawj tim khawv txaus, ces tus judge lossis lub court tau muab qhov civil suit terminate lawm na. Ces qhov ob ces yog lawv teem txiv Nom Pov los mus rau qhov preliminary hearing. Qhov ntawd yog qhov lawv yuav qhib rau tus neeg lossis tus prosecutor thiab cov neeg iab liam txiv Nom Pov ntawd kom lawv los mus muab lawv tej pov thawj tim khawv coj mus tso rau ntawm rooj, rau tus hnav tsho dub lossis tus judge yuav saib thiab yuav soj ntsuam. Yog thaum lawv muab tej pov thawj tim khawv ntawd coj los tso rau ntawd lawm, es yog tus judge nws los saib thiab soj ntsuam lawv cov lus thiab lawv cov evidence, yog hais tias yeej muaj txaus txaus lawm tiag, ces lawv yuav move mus rau qhov hais tias txiv Nom Pov yuav tau stand trial, txiv Nom Pov yuav tau mus nyob, lawv yuav tau los mus txais txiv Nom Pov rooj plaub. Yog lawv tsis muaj pov thawj tim khawv txaus raws li lawv cov lus iab liam, ces tus judge yog nws nrhiav tsis tau qhov probable cause no, nej cov hluas nej paub kawg, ho nej cov laus no mas hais tias tus hnav tsho dub ntawd mloog tas lawv cov lus thiab lawv cov pov thawj tim khawv tsis muaj txaus li qhov lawv tau iab liam, thiab tsis meej tseeb hais tias vim li cas txiv Nom Pov yog tus hlawv. Thaum zoo li no ces tus hnav tsho dub yuav tau dismiss qhov case na. Ces qhov case ntawd ces lawv yuav muab tso mus lawm xwb. Ces qhia rau nej hais tias tshuav tsis ntev lawm, txiv Nom Pov yuav rov qab los na. Es Muas Tooj Phiab Tub Sab, txiv Nom Pov cov txiv tub tsis phem li nej thiab tsis tub sab li nej. Peb tsis muab txiv Nom Pov lub npe coj los mus dag noj dag haus na. Tsis zoo li tus nkias tswb quav ciab tsoob nyab, nws tsoob nws tus nyab los tseem muaj pw tuaj qhia thiab lawm. Nws muab txiv Nom Pov lub npe coj mus dag noj dag haus. Tus nkias tswb quav ciab tsoob nyab no thiab tus Muas Tooj Phiab Tub Sab no muab txiv Nom Pov lub npe mus dag noj dag haus tsis txaus, tseem yuav muab lossis tseem muab tus Nais Phoo Vaj Pov lub npe coj los mus dag noj dag haus. Tseem dag hais tias yuav yog tus los tiv thaiv tus Nais Phoo Vaj Pov thiab. Tus Nais Phoo Vaj Pov tsis nij nej tiv thaiv na Muas Tooj Phiab Tub Sab. Cov Hmoob Vaj tsis nij koj tiv thaiv na Muas Tooj Phiab Tub Sab. Tus Nas Phoos Vaj Pov tsis toob kas tus muaj toob phiab tub sab los tiv thaiv. Tus muaj toob phiab tub sab yuav muab tus Nas Phoos Vaj Pov lub npe coj los muag noj muag haus dag noj dag haus. Nej cov uas nej hlub tus Nas Phoos Vaj Pov, yog nej hlub nws tiag cia nws mus na, cia nws rest in peace. Es txhob cia niag muam tub sab no muab nej tus Nas Phoos Vaj Pov coj los mus dag noj dag haus. Yuav los hais tias tiv thaiv tus Nas Phoos Vaj Pov. Tus Nas Phoos Vaj Pov nws tuag, muam toob phiab tub sab, leej twg mus khawb nws lub ntxa? Yog muaj neeg mus khawb koj mam mus tiv thaiv me. Txhob los mus dag tsoom niam tsoom txiv. Cov uas lawv hais tias lawv hlub Nas Phoos Vaj Pov, es koj txawm hais tias koj tiv thaiv tus Nas Phoos Vaj Pov xwb ces koj yuav muab nws lub npe coj los mus dag tej niam tej txiv. Muam toob phiab tub sab, sawv daws paub koj txoj kev tub sab yog. Koj txawm yuav hais npaum li cas los tus nkias tswb quav ciab tshoob nyab niaj hnub thuam tus Nas Phoos Vaj Pov cov txiv tub na. Niaj hnub hais tias niag noob tub sab, cov niag Hmoob Vaj lossis cov niag noob tub sab, niag Vam Txoov tub sab, cov lus no ne nej twb tham ne nkias tswb quav ciab tshoob nyab. Koj tham muaj phum ntxiag nkias tswb quav ciab tshoob nyab. Nej los mus cem Nas Phoos Vaj Pov cov tub, es nej ho tig los mus tiv thaiv tus Nas Phoos Vaj Pov no. Tus neeg ruam thiaj ntseeg koj, tus neeg ruam thiaj ntseeg nej hos. Luag txiv luag tub, es nej hais tias tus Nas Phoos Vaj Pov muaj txiaj ntsig rau koj, tus nkias tswb quav ciab tshoob nyab thiab tus muam tub sab. Es nej tos tus Nas Phoos Vaj Pov tuag nej mam muab coj los dag noj dag haus. Ua cas nej tsis tiv thaiv thaum nws tseem ciab na, muam toob phiab tub sab? Thaum cov kwv tij Hmoob Yaj los ua plaub ntug rau tus Nas Phoos Vaj Pov thaum nws tseem ciab, tus nkias tswb quav ciab tshoob nyab, thaum ntawd nws tsis tau tshoob nyab, ua cas nws ho tsis tiv thaiv tus Nas Phoos Vaj Pov? Thaum ntawd tus muam toob phiab tub sab tsis tau tub sab, ua cas ho tsis tiv thaiv tus Nas Phoos Vaj Pov thaum ntawd? Ces neeg dag kiag ntawd nkias tswb quav ciab tshoob nyab, muam toob phiab tub sab. Es nej tsoom kwv tij txiv tub Hmoob Xyooj Pov, Hmoob Vaj Pov, nej yeej txawj txawj ntse kawg lawm thiab nej yeej paub qhov yog qhov tsis yog. Ho tus tsis paub ces tus ntawd yog tus ruam na. Cov ruam nyob tom muam tub sab lawm kuj tsis coob kawg thiab os. Tiam sis muam toob phiab tub sab, koj tham npaum li no tsis muaj ib tug Hmoob Vaj tuaj qhuas koj, tsis muaj ib tug Hmoob Vaj tuaj txhawb koj. Tus koj hais tias Hmoob Vaj tuaj txhawb koj ces yog niag nyiaj huam dab hau. Tus ko mas tsis tseem ceeb, yog tus ko mas pab tsis tau koj los muam toob phiab tub sab. Yog qhia rau nej na, tham txog muam tub sab lawm lawm rov qab los mus piav me ntsis txog txiv Nom Pov qhov case. Nej cov tuaj lig, nej coob tus nej tuaj lig ces kuv qhia rau nej hais tias hnub no lossis hnub vas thib 27 ntawd, txiv Nom Pov los mus rau txiv Nom Pov qhov hearing lossis lawv los mus qhib qhov hais lus rau hnub vas thib 27. Lawv los drop txiv Nom Pov qhov civil suit lossis qhov civil case ntawd lawm, vim hais tias cov neeg tau iab liam txiv Nom Pov ntawd tsis muaj pov thawj tim khawv txaus, ces tus judge muab qhov case ntawd dismiss lossis muab terminate. Vas thib 12, lub 12 hli vas thib 9 no no ces yog qhov preliminary hearing lossis yog qhov lawv yuav los mus qhib rau cov neeg uas iab liam txiv Nom Pov lawv tej pov thawj tim khawv. Yog thaum zoo li no lawv tsis muaj pov thawj tim khawv txaus ces lawv tau dismiss qhov case, ces hnub ntawd txiv Nom Pov yuav tau raug tso na. Qhia no rau nej sawv daws, peb cov nyob deb los peb yeej ntseeg tau thiab peb yeej paub tau hais tias lawv muab liam ntau dhau lawm, lawv tsis muaj pov thawj tim khawv txaus. Yuav mus dag hais tias txiv Nom Pov mas yog tus hlawv 14 qhov chaw diam, Nyob rau 14 qhov chaw ntawd mas muaj txiv Nom Pov tej hneev tes hneev taw tej devices. Tsoom kwv tij sawv daws, yog hais tias muaj tiag txiv Nom Pov tej hneev tes hneev taw tej device nyob rau 14 qhov chaw ntawd, ces yog neeg muab coj mus tso rau xwb. Es tus hnav tsho dub puas yuav ntseeg na? Txhua yam nyob rau ntawd kub hnyiab tas lawm na. Yam tus neeg nyob ntawd los tus neeg ua tshauv tas lawm na tsoom kwv tij sawv daws. Es tseem yuav mus hais tias muaj txiv Nom Pov tej hneev tes hneev taw. Yog muaj txiv Nom Pov tej qaub ncaug los yaj tag li lawm. Txawm muaj txiv Nom Pov tej rau tes rau taw los yeej yaj tas li lawm tsoom kwv tij sawv daws. Es yuav mus dag ib co lus hais tias 14 qhov chaw ntawd mas muaj txiv Nom Pov tej DNA. Tsoom kwv tij, yam kub hnyiab ces twb kub hnyiab ua tshauv lawm. Cov lus no yog cov lus lawv yuav tau los mus present lawv cov evidence. Ces cov no ces tsis txawv tus Muas Tub Sab tus ntiag tshwj quav ciab tsoob nyab lawv cov lus niaj hnub nim no tham ho. Nej mloog cov neeg ruam zoo li ntiag tshwj quav ciab tsoob nyab lauj, tus Muas Tooj Phiab Tub Sab lawv lauj, hnub no tsis muaj lus tham lawm ne. Tig los mus tham rau kuv yawm txiv Nom Xyooj, niag Muas Tub Sab ruam, tsis muaj pov thawj tim khawv, ces yuav los mus ib liam kuv yawm txiv Nom Xyooj. Yog nej twb paub npaum ko, kuj foob kom tau yawm txiv Nom Xyooj, nplua kom tau yawm txiv Nom Xyooj rau niag Lauj Pov tes leb ntawd. Muas Tub Sab, yog koj tsis tau tsoob niam Swm Looj, koj kuj foob kuv xwb. Ua cas kuv txhob kom nej foob kuv nej tsis foob na? Ntiag tshwj quav ciab tsoob nyab, kuv niaj hnub tias koj tsoob nyab no koj tsis txaus siab, koj muaj kwv tij ntse foob kuv, ua cas ho foob tsis tau thiab? Kuv xav pom koj qhov ntse no ntiag tshwj quav ciab nyab. Kuv tus Txooj Vaj tab meeg hais tias koj tsoob nyab lawm, koj txawm foob tsis tau li ntag. Ua li ko na, dag li ko ntag. Qhov koj tsoob nyab yog koj qhia lawm, qhov koj tsoob nyab yog koj hais lawm. Koj yuav tsis zoo siab, tsis zoo siab rau koj tus kheej. Koj tus nyab tsis zoo siab, tsis zoo siab tsis txaus siab rau koj. Ho koj tsoob zoo nws nyob, nws zoo siab lawm mas zoo siab rau koj, ntiag tshwj quav ciab tsoob nyab. Ho Muas Tooj Phiab Tub Sab, nej nco kuv kawg thiab tiam sis kuv ua li txiv Nom Pov hais tsis khwv los tsis khoom kiag li thiab. Tiam sis qhov tseeb tiag mas yeej khwv khwv na, yeej tsis khoom kiag li thiab os. Qee zias lub sij hawm los mus tham xwb. Sij hawm yog nyiaj txiag na tsoom kwv tij sawv daws. Hnub twg nej tsis hnov kuv tham ces hnub ntawd yog kuv mus khwv nyiaj lawm. Ho hnub twg kuv tham ces hnub ntawd kuv nco nco nej sawv daws, xav los nrog nej tham, xav los qhia nej thiaj muaj sij hawm los nrog nej, thiaj qee zias lub sij hawm nrog nej tham na. Es tham no tej sawv daws hmo no kuj xav tham ntau tab sis sij hawm los kuj tsis tshua txaus thiab na. Es kuv paub hais tias nej coob tus nej kuj xav tham kawg tab sis nej ho tsis tawm los tham thiab los tsis ua cas. Pom nej coob kawg nyob hauv no hmo no. Es yog nej muaj lus tham los ua li kuv hais na, ntaus hnub qub tsib, es nej tsa tes ces kuv qhib nej tham. Kuv pom nej cov txiv ntxawm lauj, cov niam tij lauj, cov neeg uas muaj meej mom siab nyob rau hauv no thiab. Zoo siab nej kuj tuaj coob rau hauv no tuaj mloog qhov update lossis cov lus tham rau hnub vas thib 27 txiv Nom Pov los mus rau txiv Nom Pov qhov hearing. Es kuj tsis muaj dab tsi update rau nej thiab na. Es qhia rau nej hais tias txiv Nom Pov noj qab nyob zoo. Nej cov, ua li hais peb cov txhua tus hlub tshua txog txiv Nom Pov, yam lawv tau ua rau txiv Nom Pov no yeej tsis ncaj ncees lawm. Tiam sis peb mam saib mus na. Hnub vas thib 9 lub 12 hlis no ze ze lawm lauj. Cov uas them lauj, cov ruam lauj, zoo li nkias tswb kuv ciab tsoob nyab lauj, Muas Tub Sab lawm lauj. Yog txiv Maum Pov los zaum no ces muas tub sab noj tshuaj tuag yawg, nkev tsib puas ciab tsoo nyab. Tshuav yim hnub ntxiv lawm lauj yawg lauj. Muaj zoo pim yeej meem tsoo na, muaj zoo nyab yeej meem xyuas, muaj zoo noj yeej meem noj na, muaj qab yeej meem noj, muaj zoo yeej meem hnav na. Txiv Nom Pov tawm los ces muas tub sab lauj. Koj ces yog tus huaj ceeg tuag, nkev tsib puas ciab tsoo nyab ces npo pa tuag lawm. Chim dhau lawm, mob siab dhau lawm, khib dhau lawm. Vim hais tias nej yog neeg phem, nej yog cov neeg uas ntsej muag ncaj siab nkhaus. Nkev tsib puas ciab tsoo nyab yog ib tug uas pom leej twg muaj nyiaj ces ua dev pliaj dev plhu, ua dev pliaj dev plhu mus nyob hauv lawv qab tiab lossis nyob lawv qab pob tw na, mus yaim lawv pob tw no mas nkev tsib puas ciab tsoo nyab koj. Rau qhov nej ib txwm hnov txiv Nom Pov muaj nyiaj nplua nuj tsim txiaj, nkev tsib puas ciab koj twb hais ne. Qhov uas txiv Nom Pov cem koj hais koj es koj di tsis tau li yog qhov uas koj hnav thwm hais tias txiv Nom Pov muaj nyiaj nplua nuj. Tiam sis koj hais tias hnub koj mus txog koj pom txiv Nom Pov tej vaj tse poob tag ces hnub ntawd koj pib tig ntxub txiv Nom Pov no ne. Mas tus nkev tsib puas ciab tsoo nyab tsis yog ib tug neeg zoo na. Nkev tsib puas ciab tsoo nyab yog ib tug neeg nrag tshaj plaws. Tus muas tub sab yog ib tug neeg uas nrag tshaj plaws thiab na, tub sab tshaj plaws thiab. Es tham li no nej hnov los zoo siab na. Yim hnub tom ntej no paub thiab ntseeg tau hais tias lawv cov prosecutor no lawv tsis muaj pov thawj tim khawv txaus los mus present rau tus hnav tsho dub hais tias muaj enough probable cause es yuav los mus teem txim lossis yuav coj txiv Nom Pov mus trial. Vim hais tias lawv cov lus iab liam ntau tshaj qhov lawv cov evidence. Es muas tub sab yawg, koj yuav tau ya mus nrad, koj yuav tau ya mus nrad mus saib seb vim li cas lawv tsis muaj pov thawj tim khawv txaus. Mus nqa koj cov pov thawj tim khawv mus rau lawv thiab saib muas tub sab. Es zaum no yog koj ib txwm claim hais tias yav tas los mas koj tau tso txiv Nom Pov dim, zaum no mas koj yuav muab txiv Nom Pov coj mus kaw. Koj yuav tau ya mus na. Nqa koj tej pov thawj tim khawv muas tub sab, nqa mus ntxiv rau seb ho puas yuav kaw tau txiv Nom Pov. Ho tsis li ntawd ces tig pob ntseg mloog na. Koj lub npe tub sab tseem yuav nrov tshaj no. Nkev tsib puas ciab tsoo nyab lub npe tsoo nyab tseem yuav nrov tshaj no thiab na. Es tham li no rau nej cov aub ruam, kom nej txhob zoo zoo siab thiab txhob chim chim thiab. Nej muab zoo siab dhau lawm, txiv Nom Pov los sis nej npo pa tuag lawm, nkev tsib puas ciab tsoo nyab na. Ho tus muas tub sab ces huaj cheej tuag lawm, ruam dhau na. Thaum txiv Nom Pov ntaus ntxuam thiab tsu ntawd, txiv Nom Pov yeej hais tias txhob tso txiv Nom Pov. Txiv Nom Pov txoj kev ncaj ncees mam daws txiv Nom Pov, tso txiv Nom Pov. Saib nkev tsib puas ciab tsoo nyab, koj tseem mus dag ib co lus tias txiv Nom Pov mas ua tus vwm ntsuav thiab no ne. Qhov txiv Nom Pov dim ntawd yog txiv Nom Pov txoj kev ncaj ncees, self defense. Ntxuam thiab tsu ntawd ntaus txiv Nom Pov ces, txawm yog kuv los kuv yeej ntaus thiab hos. Ces ntawd yog self defense, es tsis yog muas tub sab koj mus tso txiv Nom Pov na. Tsis yog tus nkev tsib puas ciab tsoo nyab nej mus tso na. Nej muab txiv Nom Pov lub npe coj mus dag noj dag haus. Tus thib ib yog muas tub sab, tus thib ob yog nkev tsib tsoo nyab. Lwm tus mas lawv twb tsis pom ne, nkev tsib puas ciab tsoo nyab thiaj pom cov nyiaj ntawd, tus muas tub sab thiaj pom cov nyiaj ntawd na. Nej muab noj tas, hnub no nej tias kom kuv tus Txooj Vaj mus tso txiv Nom Pov, ua kuv tus Txooj Vaj tsis muaj peev xwm tso tau txiv Nom Pov ho, txawm kuv muaj nyiaj npaum twg los kuv tsis muaj peev xwm tso na. Vim li cas? Txiv Nom Pov yog tus ncaj ncees tus dawb huv lawm ces qhov ntawd mam tso txiv Nom Pov xwb ho. Tsis muaj ib tug neeg yuav mus tso tau ib tug neeg nyob rau hauv qhuaj lawm na. Yog nws ncaj ncees ces nws txoj kev ncaj ncees mam tso nws xwb hos. Yog nws txhaum lawm ces nws txoj kev txhaum ntawd yuav kaw nws xwb hos. Mas thiaj hais tau hais tias nws ncaj ncees nws tso nws dim no na. Nws ncaj ncees txoj cai tso nws dim no. Maum Tub Zab, ua cas koj muaj peev xwm npaum ko, thaum tus Nais Phoo Vaj Pov mus raug kaw koj tsis mus tso lawm? Ua cas koj tseem tsis mus tso, tseem cia Hmoob sawv daws mus qw, mus pab thuab, es pressure luag nom luag tsev luag thiaj muab tso na? Yog Hmoob tsis mus pressure cov nom cov tswv no ces luag yeej tsis tso li thiab hos. Ua cas tus Muas Tooj Phiab Tub Sab thiab Nkias Tswb Quv Ciab Tsoob Nyab ho tsis mus pab thuab thiab, tsis tshwm nyiaj thiab? Es hnub no mam li los qw hais tias, o, tus Nais Phoo Vaj Pov mas muaj txiaj ntsig rau tus Nkias Tswb Quv Ciab Tsoob Nyab thiab tus Muas Tub Sab. Nais Phoo Vaj Pov cov tub mas tsis muaj txiaj ntsig rau nkawd thiab no lawm. Neeg ntag, neeg tsis tsim txiaj. Muab Nais Phoo Vaj Pov lub npe coj los dag noj dag haus. Muab txiv Nom Pov lub npe coj los dag noj dag haus. Noj luag lub npe tas ces hais tias luag yog tus phem, nyiag luag tag ces hais tias luag yog tus pluag. Muas Tooj Phiab Tub Sab, Professor Vaj hais ib lo lus ntev ntev nej tsis nco na. Muas Tub Sab, koj nyiag txiv Nom Pov tug ces koj yuav pluag kug os. Nco qab ntsoov, koj nyiag txiv Nom Pov tug ces koj yuav pluag kug na. Txawm tsis ntev los tsis qeeb los Muas Tooj Phiab Tub Sab, koj txhob xav hais tias koj noj txiv Nom Pov, teej txiv Nom Pov tug yuav kav koj mus ib txhis lawm Muas Tooj Phiab Tub Sab. Yam koj tau ua rau luag, yam ntawd yuav rov qab los rau koj kaum npaug. Tsis hais yam zoo yam phem li os. Koj ua zoo rau ib tug neeg lawm, yam ntawd yuav tig rov qab los rau koj kaum npaug. Koj tau ua phem rau ib tug neeg lawm, koj tau ua tub sab li tus Muas Tooj Phiab Tub Sab ko lawm, qhov ntawd yuav rov qab los rau koj kaum npaug na. Ho tus Nkias Tswb Quav Ciab Tsoob Nyab nws tej lus dag ntawd, rov qab los ua vij ua swv rau koj na, Nkias Tswb Quav Ciab Tsoob Nyab. Yog koj tsis yog tau dag, koj tsa tes me Nkias Tswb Quav Ciab Tsoob Nyab, thov koj tus tij laug Npej Tsab, koj tsis meem thov tus Nais Phoo Vaj Pov tuaj nto, thov kom ntau tsawv ntag na Nkias Tswb Quav Ciab Tsoob Nyab. Tej vij tej sw yuav rov qab los rau koj ntag, sai sai ntag Nkias Tswb Quav Ciab Tsoob Nyab. Nej txoj kev phem, txoj kev dag, txoj kev lim hiam, txoj kev tsis tsim txiaj, pom neeg txawj neeg ntse li txiv Nom Pov, thaum ntej mus ev txiv Nom Pov hnab lawv txiv Nom Pov qab, hnub no ces ho hais tias txiv Nom Pov pluag txiv Nom Pov ruam, ub, nej tsis tsim txiaj. Nej leej twg nrog tus Muas Tub Sab thiab tus Nkias Tswb Quav Ciab Tsoob Nyab ces tsis ntev ces yuav tig tom nej ntag. Cov neeg no coj tsis tus na. Tsoob Nyab li Nkias Tswb Quav Ciab mas coj tsis tus, Tub Sab li tus Muas Tooj Phiab Tub Sab mas coj tsis ncaj na. Ces tham li no rau sawv daws, es hmo no kuj tsis muaj sij hawm ntau thiab, kuv los tham me tsawg tsawg no rau peb sawv daws na. Es peb mloog cov lus no mus rau tom ntej, tag kis mus yog tias muaj dab tsi tshiab mam li rov qab los qhia rau nej, tiam sis hmo no yog ib qho kuv los mus update rau nej. Ces nco qab ntsoov, Muaj ob lo tseem ceeb nyob rau hnub vas thib 27 lub 11 hlis ntawd xwb. Yog qhov ib yog qhov lawv muab dismiss lossis terminate qhov civil case, civil suit uas cov tib neeg tau foob Txiv Nom Pov. Yog qhov ob yog qhov lub 12 hlis vas thib 9 no lawv teem Txiv Nom Pov qhov preliminary hearing. Qhov ntawd yog qhov tso rau cov prosecutor, rau cov accuser los mus present lawv cov evidence. Raws li lawv cov lus iab liam, lawv iab liam ntau npaum li cas rau Txiv Nom Pov mas lawv yuav tsum tau los mus muab pov thawj tim khawv kom txaus ntau npaum li lawv cov lus iab liam na. Lawv cov lus iab liam tsis tsawg tsoom kwv tij txiv tub. Lawv cov lus iab liam sis to, lawv qhov bail bond yog 1 lab rau Txiv Nom Pov. Nej saib lawv cov lus iab liam ntau tiag tiag. Qhov ntawd yog lawv yuav tau rov qab los mus nrhiav kom tau cov pov thawj tim khawv ntau npaum li ntawd. Yeej iab liam ntau mas yeej yuav tsum muaj pov thawj tim khawv ntau coj los mus qhia rau tus hnav tsho dub os. Yog iab liam ntau npaum ntawd thaum kawg tseem tsis muaj pov thawj tim khawv li qhov lawv los mus ua qhov civil suit rau Txiv Nom Pov thiab ces nyob ze ces ncaws ntag. Nkias tswb quav ciab nyob ze tswm pauj qau tawg na, nkias tswb quav ciab tsoob nyab. Muaj tub sab nyob ze ces nrig rau kom kaus hniav dam kiag ntag. Qhov no xwb, yog tsis muaj pov thawj tim khawv txaus na, yog qhia rau nej na, es ua tsaug rau nej sawv daws tsoom kwv tij txiv tub Hmoob Xyooj Pov. Hmo no kuv kuj tsis muaj caij kiag thiab tab sis ua li qee me ntsis sij hawm los tham rau nej sawv daws. Es cov lus ces yeej tsis muaj ntau thiab na. Es lub tseem ntsiab ces yog li qhov kuv tham rau nej xwb. Nej muaj lus dab tsi nug los nej hu tau rau kuv. Kuv xov tooj yog 612-913-2125. Nej sawv daws yog cov ib txwm nyiam Txiv Nom Pov ces nej yeej paub paub lawm. Es kuv muab tham li no rau peb rau hmo no. Es zoo siab na tsoom kwv tij txiv tub Hmoob Xyooj Pov, cov Hmoob tsim txiaj, Hmoob zoo thiab Hmoob ntse. Kuv ua tus Hmoob no ces nej yuav tias nej yog Hmoob Xyooj Pov, nej yuav tias nej yog Hmoob Vaj Pov, nej yuav tias nej yog Hmoob xwb los yuav ua qhov zoo na tsoom kwv tij txiv tub. Yuav tau li Meskas muaj discernment, yuav tau muaj kev txawj cai qhov zoo thiab qhov phem. Yuav txawj luj lim tus neeg nrag thiab tus neeg tseeb. Yog nej tsis txawj luj lim tus neeg nrag thiab tus neeg tseeb ces zoo li nthwv cua na. Thaum nthwv cua ntsawj mus rau sab laug ces nej yuav tig rau sab laug. Thaum nthwv cua ntsawj mus rau qaum teb ces nej yuav nca mus rau qaum teb na. Yog tus neeg zoo li nthwv cua ntsawj nej mus twg, nthwv cua ntsawj mus twg ces nej mus qhov ntawd. Tus neeg no yog tus neeg tsis muaj discernment, tsis muaj kev soj ntsuam, tsis muaj kev txiav txim siab, tsis muaj principle, tsis muaj kev coj ua neej. Hnov qhov twg nrov ces ya rau qhov ntawd, hnov tus twg hais ces tig pob ntseg rau qhov tod. Cua ntsawj mus rau sab twg ces cia li ya rau qhov ntawd. Peb txhob ua tus neeg ntawd. Peb yuav tsum tau muaj principle, yuav tsum txawj cai qhov zoo thiab qhov phem. Muab qhov phem cai tawm ntawm qhov zoo, es yuav qhov zoo na tsoom kwv tij txiv tub. Muas tub sab lawm ces lawv yog hom neeg uas qhov twg nrov qhov twg tau noj ces lawv ya rau qhov ntawd na. Lawv tsis yog ib tug neeg uas yuav muaj principle, yuav grounded lossis yuav nyob ruaj khov li lub pob zeb. Lawv zoo li nthwv cua uas ntsawj mus ntsawj los. Ces ua tsaug dua ib zaug ntxiv, hmo no yog lub 12 hlis, vas thib 1 twb yuav ntxeev mus rau lub vas thib 2 lawm. Es vas thib 9 no txiv Nom Pov yuav rov qab los, ces peb yuav paub thiab yuav hnov qhov tseeb hais tias Lawv pom muaj pov thawj tim khawv txaus tiag, es tsis ntev twb tsis qeeb lawm, txiv Nom Pov yuav rov qab los nyob nws lub xov tooj cua, yuav rov qab los mus tham lus rau koj kuv peb sawv daws nyob sov txiv Nom Pov lub xov tooj cua no mus txog thaum ntawd na tsoom kwv tij txiv tub Hmoob Xyooj Pov. Es nej mloog saum YouTube los zoo siab nej tuaj mloog thiab no na. Es tej lus ces muaj kaw ntau rau saud lawm. Cia txiv Nom Pov tus txawj tus ntse tej lus kuj qhia, qhia rau cov neeg zoo kom haj yam zoo, qhia rau cov neeg tsim txiaj kom haj yam tsim txiaj, cob qhia cov neeg muaj nyiaj kom haj yam nplua nuj, ho cov ruam kom haj yam khib tuag, cov phem haj yam mob siab tuag na. Cov ntawd yog nkias tswb quav ciab tsoob nyab thiab tus muam tooj phiab tub sab, lawv pab aub ruam. Yog cov uas yuav khib siab, yuav mob siab, yuav chim siab, yuav npo pa tuag, yuav noj tshuaj tuag los ntshai iab thiab no na, yuav dhia choj tuag los ntshai rhiab rhiab thiab no. Ces tham li no, muab ua hmo no kawg rau peb sawv daws. Es noj qab nyob zoo rau tsoom kwv tij txiv tub Hmoob Xyooj Pov na. Es peb mam sib ntsib dua rau lwm hmo, ua tsaug na.